Паян православи тӗнне ӗненекенсем панулми сӑпасне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кунран кӗркунне пуҫланать. Ку тапхӑрччен хӑярсӑр пуҫне нимӗнле пахча ҫимӗҫ ҫиме те юраман. Ҫавӑнпа та ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче чиркӳсенче панулмие сӑваплаҫҫӗ. Вӗсене ҫак кун асамлӑ вӑй кӗрет теҫҫӗ. Ӑна тутансан ҫунатлӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-мӗн. Панулми сӑпасӗнче тӑвансене, юлташсене, тӑлӑхсене ҫак ҫимӗҫпе сӑйламалла. Христос Турӑмӑр Фавор тӑвӗ ҫинче сӑнне улшӑннине асӑнса праҫник тӑвать. Ҫак уяв пуҫланса кайнӑ Христос Турӑмӑр ҫӗр ҫинче пурӑннӑ тӳнех пулать. Ваттисем сӑнанӑ тӑрӑх, паянхи кун пӑчӑ пулсан кӑрлач уйӑхӗнче юр сахал пулать. Ҫумӑр ҫусан хӗл ҫав тери юрлӑ. Алӑ ҫине икӗ хутчен шӑна ларсан ҫынна ӑнӑҫу кӗтет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӗр чунсене, хурт-кӑпшанкӑсене хӑратма юрамасть. Ҫак паянхи кун вара пирӗн чиркӳ виноград тата панулмисене ҫветит туса ҫиме ирӗк парать. Тухтӑрсем ҫулталӑкра кашни ҫынна 50 килограмм панулми ҫиме сӗнеҫҫӗ. Ку питӗ усӑллӑ ҫимӗҫ шутланать. Кальци, магний, фосфор тата сывлӑха ҫирӗплетекен ытти япала пур. Акӑлчансем ҫак сӗнӗве тӗпе хураҫҫӗ. Кунне пӗр панулми ҫисен тухтӑр кирлӗ пулмасть теҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.